coroni y symudiad. Hughes yn ei sgorio hi. Mitchell yn ceisio ei chodi hi dros y gol geidwad! Jamie Reid! Dyna chi gol o'r safon uchaf! Fewn y dawi gan Cei Connah! Gefner hwy! Oswell! Gol ragorol! Rwy'n tu fewn ag Bowen! Gol wych! Bycria taran o ergyd am gol! Y bel y gwbod, Matty McGinn! Sam Hart! Dyna chi gol gan Sam Hart! Kieran Howard! Ragorol! Fe yn disgyn i Oswell os odedd wych. Jamie Price, mae'n dair! Quigley ar ei drod chwith cyfneb ergyd fan hyn! Campus! Jones yn ceisio i dyna chi gol! Walters! Gorffen yn gelfydd! Martin Rose! Gol campus! John Owen! Gol hyfryd i Ryl! Rushton! Sislevich, cyfle am ail! Mae'n cymryd y cyfle! Mewn tuag at Oswell. Gwych gan Oswell! Mark Williams ar ergyd! Yn taro cefn yr hwyd! Cummings i mewn yn ebyn y gol yn codi honna! Tony Gray! Na chi gol wefreiddiol gan Damian Allen! Borelli. Dyna chi gol! Steve Lewis ac eisiau chodi dros y gol geidwan ac yn gwneud hynny! Creu y llyn hyfryd! A Wild di'r hoi fi mewn! Mariot! Gol wych! Am gol gan Callum Morris! Harling. Jones! Owen yn mynd amdani! Na chi gol Kevin Montero! Jordan Barrow ar ergyd! Bale yn dod at Owen, cyfle falle, Toi Owen! Mae wedi sgorio ail gol o'r gêm! Dyna chi gol! Gwych gan Tony Gray! Edwards ar ergyd, dyna chi gol gan Ryan Edwards! Williams yn codi'r bel yn gelfydd dros Craig Morris. Owen. Dyna chi gol gan Matty Owen. Roedd Edwards! A dyna'r gol sy'n sicrhau y 5 pencampwriaeth yn olynol i'r Seintiau Newydd. Lee Hunt yn camau fyny am y 2 ganfed gol. Buckley yn ceisio ei loc. Na chi gamgymeriad gan David Jones. Buckley yn ceisio ei loc am ei gafel o loc. Quigley a dyfed fod i arben nawr. Enillwyr Cwpan Cymru ydy'r Seintiau Newydd. Sutton ar foli! Dyna chi gol gan Cei Sutton! Wes Baines! Di sgorio dros gap Cei Connah!
gap Cei Connah. Bydd y pedwerydd tîm o uwch gyngrair Cymru yn Ewrop.